Að þessu sinni Díana Ósk Óskarsdóttir viðmælend okkar. Hún er guðfræðingur, hún er með alþjóðlega vottun sem fíknirafgjafi og hefur starfað bæði í foreldrahúsi og hún hefur einnig starfað hjá tegi meðferðarstöð. Díana, hvað er meðvirkni? Það er góð spurning. Því það er ótrúlega sko miskilið hugtak oft og ofnotað. En það er heldur engin einföld setning sem lýsir því beint. Heldur eru til dæmis birtingamyndir meðvirkni mjög ólíkar. Ég hef aðalega viljað skoða meðvirkni út frá sjónarhorni Píu Melody. Hún er að mínu mati svo sem bara er leiðandi í þessum málefnum og hún vill meina það að þetta sé sjúkdómur og ég meðhandlast sem slíkur. Hún auðvitað segir að þetta er ekki eins og flensa eða niðurgangur, þetta er meira í líkingu við sykursýki sem að segja manni þá að sko batin er ekki, við jafnir ekki að þremur dögum eða viku, heldur er batin langvarandi og meðvirkil sem er þá sá sem er meðvirkur, að hann þarf að viðhalda bata sínum eins og sá sem er sykur, sjúkur. Það er geðlækni í Bandaríkjunum sem heitir Timmin Semak sem hefur líka þessa skoðun að meðvirkni sé sjúkdómur og hann vill meina það að meðvirkni séu ranglega greindir oft á tíðum. Þá með kvíðasjúkdóm, þunglindi eða einhver sem er geðraskanir. Og hann sko segir þetta sé mjög afleitt því að þegar að meðvirkni verið greind réttilega þá er auðvelt, tiltölu auðvelt að tekast á þann. Ok. Hvernig verður það þá að við verðum meðvirk? Hvernig gerist það? Það er líka skemmtileg spurning því að í gegnum tíðina hefur því verið haldið fram að meðvirkni komi í kjölfar streitu sem myndast við að búa með alkóhólista eða fíkli. En svo kom í ljós að þeir sem voru meðvirkir, að þeir læknuðist ekki eða hættu ekki að vera meðvirkir þegar alkóhólistin eða fíkillin fór í bata. Nú síðan voru óyggjandi staðreyndir að fjöldi fólk sem hafði aldrei búið við alkoholisma eða fíkn var líka fást við meðvirkninginni. Þannig að niðurstaðan var sú að það hlaut að vera eitthvað annað en bara alkoholismi og fíkn sem að yrðu orsök meðvirkni. Það sem ég hef verið að kynna mér og þá var ég auðvitað að vísa svolítið í Píu Melody og þennan fyrrnefnda geðlækni ásamt fleirum, að þá hérna lítur þannig út að börn sem að fá ekki það sem þau þurfa, það sé að börn sem eru vanrækt, börn sem eru misnotuð, börn sem búa við tilfinningarlega lokað kerfi eða vanvirkar fjölskyldur í einhverju mynd, þá erum við að tala um alls konar sjúkdóma sem geta verið orsök þess, auðvitað alkoholismi og fíkn, en líka langvarandi erfið sjúkdómar, já, meira sem getum að fara út í það að tala um sko alls konar fjölskyldu kerfi eða bara þjóðfélagskerfi sem gera verkum að börn eru ekki í við unandi aðstæðum, sem gera verkum að þau búa við langvarandi streitu og fara að reyna að kópa eða mynda sér einhver bjargráð til þess að ráða við aðstæður. Þannig að sumir vilja setja það fram þannig að meðvirkni sé í rauninni eðlileg viðbrögð við óeðlilegum aðstæðum. Kannski til að útskýra þetta eins betur, þá hérna, þegar barn fæðist, þá er það með 5 eiginleika sem að við teljum eðlilega eða eðlislæga.
það er dýrmætt og þá bara vera dýrmætt af því það bara fættina lítið dýrmætt barn. Barn viðkvæmt og það ófullkomið og það háð. Og þessir þættir í rauninni eitthvað sem barnið á að fá að bara vita á sinni þroskagöngu að sé bara eðlilegt. Þannig að þá vita þessi dýrmætt ekki fyrir að hafa gert eitthvað, ekki fyrir einhver afrek, heldur bara fyrir að vera. Og barn sem að elst upp í slíkt, það bara dýrmætt og það bara metið, að það einhvern veginn speglar sjálfsvirðið sitt sem verður í lagi. Barn sem viðkvæmt og fær bara að vera viðkvæmt, að það hvílir í vend foreldrisins eða umönnunar aðalans, en ef það fær það ekki, að þá skekkjast þetta, að því að í vendinni myndast á hvern mörg. Mm-hmm. Barni fer að læra að setja mörg og virða mörg með því að fá vera viðkvæmt. Barn sem ófullkomið og fær að vera það, bara spontant og gerir mistök og barnalegt og allt þetta eins og barn á að fá að vera, að það lærir að það bara í lagi með það. Barn sem fær að vera háð fóreldri sínu, að það lærir að þekkja þarfir sínar og að sinna þeim. Og þá auðvitað fyrir við að skoðum hinn pólinn, að ef að barn fær ekki þessi skilaboð, að það sé dýrmætt. Það ekki að fá speglun í umhverfinu að það sé einhvers virði bara fyrir að vera. Að það hefur lítið sjálfsmat. Og einmitt barn sem að fær ekki að vera viðkvæmt, að það einhvern veginn hefur ekki þessi mörg, myndar ekki með sér þessi mörg. Og barn sem fær ekki að vera ófullkomið, það gerða kröfur á að það sé fullkomið og það geti gert eitthvað sem það í rauninni getur ekki gert, þroska síns vegna. Það skammað fyrir að vera spontant eða eitthvað slíkt. Þá erum við að tala langvarandi myndun, við erum ekki að tala það að fóldur eitthvað þreytt og missir skap sitt eins og bara við erum, engin okkar fullkomin. Mm-hmm. Heldur við að tala barn sem býr við langvarandi slík skilaboð eða streitu, að það auðvitað færa á tilfinninguna að það sé eitthvað að því, að það sé ekki nóg, að það sé eitthvað brotið. Mm. Og barn sem að einmitt elst upp við það fá ekki að vera háð, ert ekki svona þurfandi og svona þessi skilaboð eða því bara hreinlega ekki sinn, það vanræksla. Mm-hmm. Að það bara kemur út sem fullorðinn einstaklingur sem bæði þekkir ekki sína þarfir eða hreinlega getur ekki sinnt þeim. Mm. Og verður svona ýmist ofháð sem fullorðinn einstaklingur eða manneskja sem algjörlega gera allt sjálf. Mm-hmm. Þetta sko í rauninni rótin samkvæmt þessum fræðingum sem ég hef að kynna mér og ég aðhyllist og vinn með hlutinu út frá þessu. Þá veltir maður fyrir sig, getur fullorðinn einstaklingur ekki orðið meðvirkur? Gerist þetta alltaf í æsku? Pía Melody vill meina það, það gerist alltaf í æsku. En það er ekki allir alveg sammála því. Og ég vil meina það að manneskja sem hefur svona, kannski bara tiltölulega fína ævi og fer í sambúð með manni kannski eða konu sem er að fá stöðungur erfilega geti myndað með sér þessi meðvirkni einkenni. Þannig að já, það er ekki bara myndið á æsku en oftast byrjar það þar. Mm-hmm. Hver eru þá einkenni meðvirkils eða meðvirkni? Þess að reyna að segja það í sem hnitmiðustu máli til að þetta eins og ég sagði, ólíka birtingamyndir og geta birst í alls konar, að þá myndi ég vilja setja þetta þannig fram að einstaklingur sem á erfitt með að meta sjálfan sig og erfitt með að elska sjálfan sig, að það gæti verið eitt einkenni.
og Pía Melody kallar þetta í rauninni kjarna enginn eitt og þá getum við rakið þetta í bassinn sem að fekk ekki speglun á að það væri einhvers fyrir því. Eitt enginnið að geta ekki sett heilbrið mörg eða geta ekki viðhaldið heilbrið mörgum og þá auðvitað sá einstaklingur erfitt með að venda sjálfan sig. Þriðja enginnið að eiga erfitt með að þekkja eigin veruleika eða hreinlega eiga eigin veruleika og tjá hann. Sú manneskja á erfitt með að þekkja sjálfan sig og erfitt með að deila sér með öðrum. Þannig að samskiptin alltaf í einhverju flækju. Eitt einkennið að geta illa sinnt eigin þörfum og löngunum. Þannig að manneskina erfitt með að sinna sér. Og svo það hófsemi, það að segja meðvirkur einstaklingur á mjög erfitt með að vera hófsamur. Þetta náttúrulega þekki ekki allir meðvirklar, en þetta er mjög stert einkennisamt. Að sveiflast ýmist í því að vera hann hvort alveg supergóður eða algjörlega ónýtur. Að það sem að viðkomandi upplifir, reynsla viðkomandi, verður svo ykt, svo mikil eða svo agnar smá. Þannig að það þessi hófsemi. Og eitt af bata einkennum meðvirkils til dæmis það að allt þínu getur að fara að segja frá sjálfum sér og öðru af hófsemi og bregðast við af hófsemi, ekki svona ykt. Nú það eru afleitt einkenni, þetta eru svona kjarnaeinkennin og afleittu einkennin eru neikvæð stjórnun, mikil stjórnsemi, gremja. Það að forðast veruleikan og þar af leiðandi getur meðvirkni oft verið undan fari fíknar eða alkoholisma. Það spurning hvort koma undan hænana ekki þarna oft. Og já, oft talað að einkenni meðvirkil sé falið í samskiptum við sjálfan sig og svo við aðra. Telur þá mikilvægt að þeir sem eru að glíma við fíkn að þeir vinni með meðvirkni líka? Klárlega. Ég held að þeir sem eru að fást við einhvers konar fíkn eða alkoholisma séu klárlega meðvirkir. Það að segja í grunninn eða hafa myndað sér það á leiðinni því að eins og gefur skilja þá eru þeir sem eru í fíkn yfirleitt í annarkvort samböndum eða einhvers konar samneytu við aðra fíkla eða alkoholista. Niðurstaða ritgerna minnar sýnir það. Allir sem tóku þátt í rannsókninni sem ég gerði þar sem voru alkoholistar, þeir einhvern veginn öðluðust fínan bata ákveðnu leiti þegar tókust á við fíknina sína. En segja allir, eru allir sammála það, eða öll, að þegar fórtakast á meðvirknina, að þá small þetta. Þá byrjaði vellíðaninn að koma inn. Hverjar eru þá afleiðingar af því að vera glíma við meðvirkni? Afleiðingarnar eru ólíkar. Þær geta birst á ólíkan hátt. En það snúast alltaf það hvernig viðkomandi gengur eiga í sambandi við sjálfan sig og aðra. Sjálfsvirðið lítið, sjálfstraustið, brotið eða hefur aldrei kannski verið. Álit annara skipti gríðarlegu máli. Fólk er að búa sér til líf, ekki sitt eigið líf, en búa sér til líf kannski eftir áliti annara. Eftir einhverjum væntingum sem það vill uppfylla hjá öðrum, sem það veit ekki eins og kannski hverjar eru. Er að búa sér til væntingar annara sem það síðan eldir.
Þannig að í rauninni er fólk svolítið að gefa frá sér sitt eigi líf, ef maður getur orðað að þannig. Afleiðingarnar eru líka þær að vellíðan, það er engin í vellíðan í svona ástandi og það er erfitt að upplifa heilbrigða nánd og ef þú ert með brotin mörk, þá er ekki, þá ert ekki heilbrigðum samskiptum. Meðurklega tala mjög oft það að þeir upplifið sér minna en einhvern eða meiri en einhvern. Það er eitt af einkennunum að sko setja sig yfir, vera með yfirlæti í svona okkur hróka eða vera svona óttaslegin lítill minnimáttar til þess að fá björgun. Þekkjum öll kannski þessi hlutverk sem við tala að meðverkir fara í eða aðstendendur fara í og meðal annars bjargvætturinn og hetjan og svartisauðurinn og týndabarnið og allt þetta. En ég vil frekar tala um þetta svona að hérna að einstaklingurinn setur sig annarkvort yfir eða undir einhvern því að það eru bara hættulegar aðstæður fyrir fólk. Leið og ég set mig yfir einhvern þá er ég ekki heilbrigðum samskiptum og þá er það hættulegar aðstæður bæði fyrir mig og þann sem ég á í samskiptum með. Nú ef ég set mig undir einhvern þá er það sama sagan, ég vil meina að það sé hættulegar aðstæður og sérstaklega fyrir þá sem eru meðyrkir og ætla sér að ná sér út úr því. Þannig að það er mjög mikilvægt. Leið maður finnur að maður sé að setja sig undir eða yfir einhvern að ná í jafnvægi. Við erum öll jöfn og við eigum að eiga jafningja sambandi hvert við annað. Mjög góðu fókus á meðvirknina. Þetta sem áttu að tala um að vera ekki undir og ekki yfir heldur bara jöfn. Hvað er hægt að gera til þess að taka stafið meðvirkni? Það eru ýmsa leiðir að það sem ég hef aðhylst komast eru tólsporarsamtök sem að hérna einblýna á að vinna sig út úr meðvirkni á fókus á meðvirkni fagli aðstoð hjá aðila sem þekkir vel til meðvirkni það hrikar þetta lenda hjá meðvirkum einstaklingi ég er ekki að segja að skili ekki árangri en það auðvitað er betra að vera hjá manneski sem þekkir til meðvirkni og hefur kynnt sér hana vel sjálfsrækt öll það að skoða sjálfsvirði sitt læra að setja heilbrigð mörk það að skoða sjálfstrausti sitt fara í sjálfstyrkingu allt slíkt held ég að vinni gegn þessum einkennum sem ég var að tala um þannig að ég held að sé ótal margt en fyrir mig þegar ég skoða hvað hefur staðið upp úr þá er það trú og þá erum komin að öðru máli og það er hérna umfjöllunum ritgerðina þína sem er að fara að koma út núna 22. febrúar Viltu að segja okkur frá henni? Já hún, sem sagt, ritgerð mín mun birtast á skemmunni 22. febrúar þar er ég að fjalla meðvirkni og trúarþroska og ég sé gríðarlegar tengingar áhugaverðar tengingar þar á milli að samhliða trúarþroska öðlast maður bata frá meðvirkni eða samhliða bata frá meðvirkni öðlast maður trúarþroska og ég vil bara benda fólki að kíkja á þessa ritgerð og skoðana ég held að ég sé nú ekkit einum að finnast hún mjög skemmtilega áhugaverð ég held hún geti snert í mörgum líka og þarna eru sko reynslusögur og þannig að gera ég rannsókn á þessum hlutum sem að ég held að fólk hefði bæði gott og gaman af vona ég þetta er mjög áhugaverð Eitthvað lokum sem að þú vilt segja okkur varðandi meðvirkni? Já, því þú spyrð hvað hérna, hvað getur fólk gert til að komast út úr meðvirkni? Að þá langa mig að segja frá því, nýta tækifærið, að
við, ég og Fritz Már sem að hérna hefur verið mér við hlýð síðustu ár að við erum að fara að staða með námskeið í Árbæjarkirkju meðvirkunámskeið, sjálfstyrkingarnámskeið, batanámskeið, sporanámskeið og ýmislegt og fólk getur kynnt sér það inn á Facebook til dæmis eða slæðir inn í leitarstrenginn námskeið í Árbæjarkirkju Þá getur það fundið allar upplýsingar um námskeiðin sem þið að fara að byrja með. Já, ok. Og auðvitað munum við bjóða upp á einhver viðtöl og hérna vonandi einhverja góða hópa líka, kjálfarið. Ok, Díana Óskarsdóttir, takk fyrir.